Naimbag nga rabi iyo gagayem ken kakabsat datay man dito yan gagayem ken kakabsat tanon mas maamuan tayo iti nakapinpintas nga ebanghelyo or nakapinpintas iti mensahe iti Dios kanya tayo babaen kadeti topic tayo iti Wednesday nga in-deliver kanya tayo iti life ni Kuya Doming ket hintay nga rod itultuloy nga i-share dati nga link dati Facebook live tay itatanga gundaway tanon hantay lang lang nga datayo iti makaawat or makakita iti panagayat iti Dios kanya tayo iti parabon iti Dios kanya tayo. Tatangarod ni gundaway intay nga rod rugyanan datoy topic review tayo. By the way, siya gayam ni Manong yung Denmark Benavides kaya tata siya iti panaka MCU kadatoy nga paset. So, intay nga ruden, rugyanan iti daytoy, babaen iti start iti may nga prayer, nga ilid na tayo ni Brad Christian. Brad Christian? Okay, nimbang nga rabi iti amin kakabsat, agdumog tayo nga rod, agkararag tayo. O Diyos, nga man nakabalin, pagyamanan da ka ako iti nindaklan, panagayat mo kata kami, tanabalinan mi iti agmaymaysa nga mga ramit iti datoy nga event, datoy nga topic review, O Lord, tapnon tumunggal may sa kada kami nga agdingeg, ket mapabileg pay iti pamati mi, mapauneg iti panagayat mi ken ka, iti relasyon mi, anan-anay. Ket apo, dawaten mi iti panakabalin ti Espiritu Santo nga agtignay iti biag tumunggal may sa kanyami uray pay kanyami apo nga usarem itatta nga encourage iti nga kakabsat when apo agpanuray kami iti panakabalin mo panakabalin ti Espiritu Santo nga mga ted iti kinasirip kata kami ken gastamet apo nga ornosem iti puso mi ikatem anyaman nagiti panbanag apo nga makatubeng maipapuso mi na ma-receive mi maawat mi iti kayat mo nga kaawat kanyami itang rabii. Commit mi even iti internet connection mi ako nga sikat ti agpagtuloy nga agtrabaho pintas latta apo aging ganang malpas. When sika iti daydayaw ken tantanok mi daytoy iti kararag mi iti nagan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Agyaman tingarod tultuloy nga awaten or dinggen iti ebanghelyo or iti mensahe ti Dios ti panagbiag tayo tatanga gundaway. So sakbay ko nga rod nga rugyanan iti daytoy ipakita kahit kuman nga rod ipakaamo kadagiti kadwa tayo dagiti panelist tayo tanon mas awatan tayo tanon i-deliver damit kadete anaman ti panakaawat da kadete mensahe iti Dios kanyada kadagiti topic tayo iti Wednesday. So rugyanak nga rod nga ipakaamo di nagpray tatay ni Brad Christian ket nga isang professional nga gub-obra iti Rice ket taga-istisyon na ket taga-ban na. Brad Christian? Hello, kakabsat. Welcome manen. Iti ating rabii. Nabalinan tayo iti agmaymaysa. Praise the Lord. Nga agtultuloy nga aglearn ka ni God. Ket dawatek nga rod nga wenno alak man dati nga gundaway tapno no invite ano kumustaan. Encourage digiti contact ko nga ag-join iti dati nga topic review the Christian ni RV kastamot ni Brad Joshua ni Miko kastamot digiti members ti pamilya ni Bless so nga sindak titiling kita tay so praise the Lord kakabsat kastamot ni Brad Peter so join kayo and God bless enjoy tayo dating oras. Praise the Lord. Adu digiti kakabsat tayo nga rod nga buy-buy itatan. Tay nga rod tuloy pa nga i-share dati nga link tanong mas madutay pa kakabsat. Tay nga rod din sumaro nga panelist tayo ket so nagket taga pidig
ket may sa isuna met nga gubog Phil Rice ket datoy ket ni Brad Lawrence Tomas. Hello, naimbag nga Rabi iyo amin kakabsat. Welcome ka dating Lifeline topic review tayo. So kablaawak man, digiti kadok iti Bible study. Yan pati digiti kapamilya kita pidig. So, welcome. Welcome kanya yung amin kakabsat. So let us enjoy dating pinagtatangkay tayo. Mga amupay kadig isa sa ti Apo. Hello met rapid dig. Pero then sumaruno nga panelist tayo ket isuna ket taga Marcos ket kadwak met isuna nga taga Marcos. So hangko bayagenen Kuya MJ. Praise the Lord, Brad Denmark, madaydayaw iti Diyos, naimbag nga Rabi iyo. Kanyayo amin, kakabsat ko ken ni Kristo, ken itang oras alak nga rod deti nga gundaway, tapno nga rod inak imbitaren, dagiti kakabsat, digiti ka Bible study dita San Pedro Paway, kastamit dito'y Batak, ken ijay Vintar, iti pay San Nicolas ken digiti kakabagyak dita kakayan nga agjojoin iti Lifeline tayo pa ken digiti relatives ko ta Marcos mabalin yung i-share diti link kakabsat tapno adupay diti makamamugon na po tayo nga Yesu Kristo manen naragsaka itang rabiing makitungtong kada kayo. Praise the Lord, Brother Mark. Praise the Lord. Kahit nga rin, damagan ni Kuya MJ. Kuya MJ, ano ba ti ibig sabihin dati madamang obrain tayo dati Lifeline topic review? Ano ba iti kanaigan na iti pinagbilag tayo nga kanayo nga mang sursurot iti kayatan ti Dios. Praise the Lord, Brad and Mark. Importante lo unay nga titumunggal may sakit ag-attend iti kada ito yung topic review tayo tapno nga rod mas umununay pay iti panakamamu tayo kan apo tayo ng Yesu Kristo ken kastapay napintas ngamin detoy nga ma-remind kanya tayo nga kang kanayon iti sasao iti Dios aglalo iti nangayaban na kanya tayo nga diti calling tayo nga ag-serve kanya na. Praise the Lord, Brad and Mark. Praise the Lord. So, faithful mga kapatid, handang itatanga aldaw, everyday deti kakabsat, tanon mas ma-deepen pa hindi pa nakaammo tayo iti, sino na Yesu Kristo, especially deti, kasi mapatibker iti relasyon tayo kanya na. And nga ro din, kada iti topic tayo, so dati topic tayo, kan ipauluan isuna, you are saved by God's grace. So, kuna na dito taga Efeso 2 8 to 9 taga po iti parabor ti Dios sagbay ka di parabor ti Dios ket iti parabor ti Dios nga isalakan tayo babaen iti pamati saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti inaramidyo insagot kada kayo ti Dios ti panakaisalakan nyo tapno awan ti mangi pasindayag iti daytoy. So daytoy nga key verse tayo tatangang kabsat ket adda iti talo nga punto nga inted kanya tayo ni apo tayo nga Dios babaen iti biag ni Kuya Doming. So daytoy nga talo nga punto ket umuna nga punto ket mamati iti parabor ti Dios pakaisa lakanan. May kadua agtalek iti inarami ti Dios pakaisa lakanan. Mamati kan agtalek tayo dapat. And may katlo, awaten. So, awaten ti sagot ti Diyos pakaisalakanan. So, tanong mas maawatan tayo iti datoy, intay nga rod ti umuna nga challenge, nga impaay ni Apo tayo nga Diyos, iti biyag ni Kuya Doming, kuna na iti umuna nga challenge or discussion guide, kuna na ito'y mamati iti parabor ti Diyos pakaisalakanan. Grasya laeng ti Apo Diyos babaen iti pamati ama isalakan iti maysa a tao awat
awanen iti sabali a pakaisalakanan nga inted ti Dios malaksid ken Apo Jesus. So inti nga rod dinggen iti iti inted ni God o revelasyon ni God nga inted akin ni Brad Christian. Brad Christian. Okay, thank you, Brad Denmark. Iti daytang question. So, iti daytoy kunana mamati iti parabor ti Dios pakaisalakanan. Wen mamati nga awanan ti sabali nga pakaisalakanan no dilaeng ni Jesucristo. At kasano daytoy babaen laeng iti pamati. Wen nalawag ta kunana nga DJ top topiko tayo nga grasya lang iti Diyos, for it is by grace that you have been saved. So, grace, grasya, parabor ti Diyos. Haan gayam nga kwa, haan nga babaen iti aramid, nyaman nga banag nga inaramid kuma, no, adda kanyak, haan nga isu iti nabasayan tap no may salakan. So, grasya laeng ni Apo, Diyos babaen ti pamati ang may salakan ti may sa tao. Awanan ti sabali apakaisalakanan ngayon ti Diyos malaksid ken Apo Jesus. So nangarot iti kahit nasaon deti kanyak. Kas may isang nangawat ken Jesucristo ang mamati kan kuana iti amin na puso. Di lang nga talaga makaplis ken ni God ket DJ puso nga napnuan iti gagar ayat nga mangsurot ken kuana. Pamati ko na ditoy babaen iti pamati kaya nasaon kasano nga ruden no ti may nga tao agar aramid ti naimbag makita iti pada na nga tao nga agar aramid ti naimbag ngem awan iti pudpud no nga relationship na ken ni God. Nalaga lang no kas may nga tao iti lubong. Actually ti amok idi saan ko pa nga pudno nga amamo ni Kristo iti biyag ko maisalakan ti may nga tao babaen iti aramid no nasingpet ka no ingin ka ti church faithful every Sunday no akarkararag ka everyday karkararag akon ti kanayon bigat rabii ket dejayen iti umanay tapnon maisalakan nak so kaya nasaon babaen iti aramid haan gayam kakabsat babaen iti pamati no babaen nga iti pamati ana ti kasapulak nga aramiden datta kas addaan iti biyagen ken mamati kan Jesucristo agtultuloyak nga no aramiden iti pagayatan na iti panagbiag ko itatan saanen ang nakabase itno ana iti makikita ana digiti sitwasyon nga innak maawawat ano innak masarsaranget ano mapadpadasan iti inaldaw-aldaw ano digiti banag nga mapadasak sitwasyon iti panagbiag ko haanan nga isu iti nakapokusan iti puso ken ti panunod ko no dilaeng ni Jesucristo. Babaen iti panagtalek ko, ken ko na i-entrust ko digiti banbanag nga mabalin nga concern ko akas may nga disipulo na, may nga disipulo kadigiti tattao na, mangidaldalan giti tattao na, kadigiti anyaman nga kasapulak tapnon maidalan ko ida agtalek kan ko na babaen iti panag kikomunikar ko kanya na ken panag panangsik ko pa panangbiro ko kanya nagbabaen kiti sa una. So DJ kabsat iti inak maibaga ka detoy babaen iti pamati jacket na isalakan. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Brad Christian. When gusto nga talaga, once nga mamati ka iti kanya po tayo ng Jesucristo, haan lang every Sunday.
hanlang dapat nga once nga panon agkararag lang iti every morning or every day hanlang nga ijay ti basis or hanlang nga ijay kundi ti panakaisalakan ket hanga di bukod tayong obra kundi nubra ni Apo tayo nga Jesucristo. So kailangan tayo lang ubraen iti iti lang kailangan tayo ubraen ket di mamati kanya. Tatangaron nga gundaway intingaron met dinggen iti revelasyon nga intinigat kanya na babaen iti life ni Kuya MJ. Kuya MJ? Praise the Lord, Brad Denmark. Nagpintas detoy discussion guide tayo nga umuna. Nga istula unay nga grasya laeng na Apo Diyos. Kahit nasawin no grasya lang, haan nga maikari iti may nga tao nga maisalakan kuma, gapo tamanagbasol. Ngem gapo nga rod ti asi iti Diyos ken iti ayat na kada tayo kakabsat, ket inted na ni Apo tayo nga Jesucristo. Awanen iti sabali nga intayo pakaisalakanan. Kasla hantay nga birbirukon iti pakaisalakanan, babaen iti pinagserrek iti relisyon. Nakatado nga men iti tradisyon iti tao nga di amuda ket di iti wayson tapno maisalakan isuna. Ngem haan kakabsat ti pinakaisalakan ket grasya lang ti Dios, parabor iti Dios kada tayo. When ken babaen dijay iti ayat na kada tayo. Nukit kitaan tayo kakabsat adu talaga iti panpanunot iti tao nga maisalakan ngem may salang iti pudno ko na Acts 4:12. Salvation is found in no one else, for there is no other man under heaven given to men by which we must be saved. So awan imbaga na ijay kakabsat nga relihiyon, panagsingsingpet, edukasyon, ken panagtulong iti pakaisalakanan haan gagayem. Resulta lang dijay iti pamati tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. Nilang Kristo iti pakaisalakanan tayo awanen iti sabalipay. So, praise the Lord, Brad Denmark. Yun lang sa akin. Praise the Lord. When pudno nga haan nga kumbaga very clear matatay nga iti parabor ti Dios or DJ panakaisalakan kumakanya tayo ket haan tayo nga masolusyonan ti bukod tayo nga aramid. Haan ko mga kumbaga faith kanya tayo yung very clear matatay nga imbaga ni Kuya MJ and maganigat kanya tayo dito nga 20 verse gapu ti grasya iti Dios ket naisalakan tayo. So inted na datoy nga si buong nga inted na datoy awan ti kurang na. Tangarod intingarod dinggen iti revelation met ni God babaen iti biag ni Brad Lawrence. Brad? May pagkarabi kakabsat. Kanya ko ito'y bang nagdakkel iti parabor na internikat kanya tayo. Bagangarod ni Kuya MJ tay parabor unmerited favor or ang ko nga deserve kasi managbasol nung dito grasya lang ni Apo Diyos babaeng iti pagmati maisalakan iti may nga tao. Awanin ti sabali ang pakaisalakanan iti ti Diyos mo naksip ng Apo Jesus. So di ba may ano talaga sa ligan iti pamati. Haan nga iti other else babaen iti no kasano ti kinasingpet ko iti pinagkita iti sabali nga tao may salakan ako no kasano iti di ba kinawalan ko but haan nila ito makaisalakahan kanya kailangan talaga nga makaisalakahan kanya di pamati kanya Apo Diyos. So di ba di pamati nga talagang love faith relationship kanya na di ba haan laan nga mabuan iti panangisawa ko itingiwat ko nga mamati na kanya na but
makita iti life mo mamati na kanya na. So iti kahit na kanya. So yun lang Brad Denmark. Praise the Lord, Brad Lawrence. Ito lang ang pampanunod ka tigkat di dyan yung Book of James. Faith without action is death mismo. Pero ngam diti bagbagan nagmayat nga rod. Insagot ni God kanya tayo. So pamati talaga iti pinaka mas makita kanya tayo. Natural lang di action then once nga mamati tayo kayong kuana. Pudno nga mamati tayo kayong kuana. So yung nga rod iti may kadua nga challenge. So kuna na ditoy agtalek iti inaramid ti Dios apan nakaisalakanan. Iti panagtalek ken Apo Hesukristo ket isu iti panakaisuko panangisuko ti biag tayo ken kuana iwaksim ken agbabawi ka kadagiti wagas mo apaka isalakanan ket agtalek ka laeng ken Hesukristo. So nakamaymayat dito nga inaramid ni Hesukristo nga mas maawatan tayo pay kumadapat. So nga ro dunggen iti revelation ni God babaen iti biag ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord, Brad Denmark. Pudno, deti bagbagan na deto, iti panagtalek, iti inaramid ti Diyos, pakaisalakanan ket, may katkumangarod amin, DJ bukod awagas, bukod akapanunutan, no kasano iti maisalakan. Kasi nakaklaro deti ibagbaga ni Apo tayo, Diyos nga tilang pakaisalakanan ket na po tayo ng Jesucristo. Ken kasano ba iti pudpudno maisalakan kakabsat? Tikit na sawen isuko iti biag. Ano iti meaning iti pinangisuko ti biag? Kina po tayo ng Jesucristo. Deta iti pinangitalek tayo iti biag tayo. Ken kuana pinangitalek digiti plano tayo iti pinagbiag digiti masangwanan, iba nakadado worries iti tao. Iso nga na dadumakit maiyadayuda ka di relasyon da ka na po tayo ng Jesucristo. Agaramid da iti kabukbukudan da nga dalan, wagas tapno maisalakan da. Ngemhaan, gigayem, iti pinangisuko kat iti pinangitalek, iti biag tayo ka na po tayo ng Jesucristo. Pinangitalek, iti karir nakadado kakabsat di kailangan tayong italek or isuko kana po tayo ng Jesucristo. Kung mapasamak lang deta no adaan tayo itinapudno nga pamati ken kuana. Diya lang kanya kakabsat, praise the Lord. Praise God. So ano ba talaga di epekto ti pamati kanya tayo, di ba? No, dati epekto di pan nakaisalakan kanya tayo, adama dapat epekto na kanya tayo mat. No kasano tayo agtalek kanya na. Sige, hindi nga ro din dinggen iti revelation ni God babaen kini Brad Lawrence kada ti challenge number 2. Brad Lawrence. So thank you Brad Denmark. Iti mo kanya iti iba no kakadto kami iti possible nga pagtalkan ti tao nga makaisalakan kanya na babaen iti bukod ng wisdom, babaen iti bukod ng wealth kuma kinabak nang na mga isot makaisalakan kanya kita nga rod pa ito ikit ada DJ duwang ti among ti taong duwang klase ti panakaisalakan. Di ba di una ka Jace is nga panakaisalakan ka ni Christ. Panakaisalakan nga inted ni Christ ko na kuma. Nga di ba free from kadi sin. Hindi ti lang kaya ti taong panakaisalakan mo to makit di ba basta lang iti problems iti world ko malusutan iya problems iti world
jay ada iti kwartam tapno iti kasi naraksak ka, ada iti iti material things mo tapno iti kasi naraksak ka, bathaan nga dito yung iti ti panakaisalakan nga kahit bigat kanya. Di panakaisalakan nga free from hell. So kahit nga saon, pinangtalikod nga rodan di life nga managbasol. Urem, di ba? Urem man ngamin no adali kitay kwartam, but haambot nga di ba haambot na likodan di life mo nga managbasol. Awan lata serservina. So, di ba? Di right salvation from Christ. Di lang kanya Brad Denmark. Praise God, Brad Lawrence. So, when gusto nga talaga, haan dapat ngagtalit ti manaman ti mararamidan tayo. So, trust lang iti or talit tayo lang dapat kini Hesus Kristo. Kadi inaramid na. Sometimes kami dito ngamin iti kasta way of napanakmet na ki Bible study, napanakmet nag-attend iti sana. Di Sunday, pray nakmet. So, parang di pa nakaisalakan by our own way. Haan dapat. Should, haan nga DJ iti way or DJ iti way tayo na tiket may salakan. Kundi dati nga rod, inaramid mismo ni iti Diyos tayo na tiket may salakan. Sige, hindi nga rod din kini Brad Christian. Brad Christian? Okay, praise the Lord, Brad Mark. Para kanyak mit detoy, agtalag iti inaramid ti Diyos pakaisalakanan. When kapsat, nakitaan tayo gamin, siyak, observe ko, iti lubong idata pag nanaidan tayo. Ado digiti sa basabaling awagas iti tao. Tapnon tikas tagat may isalakan. Dakano, base kadigiti pinag-disciple, base iti panag-share ti gospel, ano maminsan kat i-reject da pa yan. Handa pa'y kayaten nga denggan iti sao ni Apo Hesus Kristo, ti Ebanghelyo ni Hesus Kristo, Jesus Christ, panagbiag ta, naumadan siguro, kanayo damang mangag. Kan ti sumagmangano nga response digiti daduma, ininak mo ti simbaan, kanayo nakmot na tuktukar, ganun ba? Tuktukarak mararamatak pa ijay kapilya, kas may isang agililit iti praise and worship or ag-play iti instrumento, balin digiti gamin iti dadto mga makasalamuhag, masisirak no duma kan dapat digiti daduma nga agpray-pray na mo kanayo na mo apan iti dinomingo iti kapilya so digijay kunada save dan. So grabe mo nga deception iti lubong. Actually digito nga banbanag ket natural nangag ko itatay wan pudno ti panagaramit iti naimbag resulta lang iti pudpudno nga panangawat ken Hesus Kristo akas Lord ken Savior. Resulta lang iti pudpudno nga relationship ko ni Jesus Christ. Nga haan nga isu iti wagas tapnon tikas taket may isalakan na. Iko nakita tayo na may isalakan ti may nga tao haan. Dilaeng iti grasya ti Dios. Then iti panamati. Jadi panagtalek idata nagtalek at di kasanok nga iaramiden dati panagtalek nga iti susurot ko ken Hesus Kristo iti naldaw-aldaw iyuman ko kanya nan digiti amin nga aramidek kaya nasaon awan iti bagik nga decision ko aramidek ko iti may nga banag aramidek nga awan ni Christ for example haan nga kasdaen no diket di umuna ni Kristo iti amin nga aramidek tapnon isuna iti mangibanag dagiti amin nga aramidek nang runa iti panangaramid ko iti pagayatan na kasi dati lang nga talaga iti amok nga wagas tapno no maipakitak di panagtalek ko ken kuana
So, di dyan lang kakabsat, God bless. Praise the Lord. Gusto nga, dumamin kat mapampanunod ko tati habang nag-share ni Brad Christian. The way of agserserve na kalakas ba? Agserserve na mat kinigat ay siguro sikas lang sure na ko nga mapanak di heaven din. So tingnan natin kung the way we serve the Lord. Once nga dating iti bagata yung once nga iti judgment nga talaga. Lord apay mapanak di hell kat agserserve nakmat iti kingdom mo, ay agserserve nakmat iti ita church or agserserve nakmat iti every Sunday, tuktukan nakmat, faithful nakmat iti every Sunday. Di ngamin daduma ngamin iti may isang kasta kasta tayo kinigad no daduma. Labo haan dapat nga DJ iti way of salvation nga talaga. Kundi the way of salvation kay di pamati kini Jesucristo. No adaan talaga adaan tayo iti pudno nga pamati tayo kini Jesucristo. Dito iti may isang nga makuna nga DJ nga resulta iti panaka di pamati tayo kanya na. Kasi mamati kang maawa mo resulta na ti pinagbiag mo anang klase nga anang klase dito nga pamati or kas lang ko kasanong nga italek nga dito nga Jesucristo ka intellect na tibiyag na para kanya tayo. Tano da tayo ket nga isalakan. Kasano nga red kanya tayo? Willing tayo ba nga italek iti time tayo? Sometimes ka mapanlad agaten dun ag Bible study sabali pera ubraan na sabali pera ti pampanunutan na. Di ba talaga iti panunot or ti addaan iti napintas or adaan iti pamati ken Jesucristo. Sige, inte nga ron sakpi nga ron. Praise the Lord kada iti challenge ni number 2. So nga agtalek tayo iti inaramid iti Dios ato iti panakaisalakanan iti amin. Sige, inte nga ron din iti challenge number 3. So kunana ditoy awaten ti sagot ti Dios pakaisalakanan ni Apo Jesus iti sagot ti Dios pakaisalakanan kadagiti amin ang mamati ken kuana. Kasano nga awaten ken agbiag akas nakaawat ti panakaisalakanan. Sige. Inte nga ruden iti point number 3 i-share kanya tayo ni Brad Lawrence. Brad Lawrence? Kanya kakabsat dito ay topic number question guide number 3. Di ba mga kasano? Di ba nga ataywan talaga iti baso din. Kita nga rin di ibagbaga ni Dan Martat tayo. Nga di agad attend ba iti Bible study, magmapalad iti Sunday service, adaptive prayer meeting, but araw pagbibiyag ba talaga iti holiness or away iti sin? Kasi no di ba uring amin nagatatin katay ito but how ba DJ life ng separated from sin awan servina so di kita kanya kung talagang kasano kong ipalagbiag uri man pwede kita respectable sins respectable sins nga possible nga ma-encounter anat kita sa hindi respectable sin di acceptable iti lubong kasi lang ko di simple nga pinagswitik simple nga pinangguram iti padang tao di ngamin ke pasul iti sangwanan ni God isong nga dagitoy pure man kasimat kasimple diklikak talaga dagitoy so di kanyak bro Denmark. So, nakasimple iti talagang may isang mamati ken Jesucristo. Di nga rod maikat amin iti basol iti pinagbiag na yung kasana iti datoy iti pinagtalek na talaga ken Jesucristo. Tanga rod den dumngeg kadati mensahe iti Dios babaen iti biag ni Brad Christian. Sige, praise the Lord. So, awatan ti sagot ti Diyos apakaisalakanan. When ka absat,
ni Apo Jesus iti sagot ti Dios apakaisalakanan kadagiti amin a mamati ken kuana. Kasano nga awaten ken agbiag akas nakaawat iti pannakaisalak. Pannakaisalakan. Kahit ko lang nayunan met ti Jane baga ni Brad Lawrence itatay nga ti panangawat nga talaga ken ni Jesucristo nga isu iti pudpudno nga pakaisalakanan ti biag Lord ken Savior nga rod nga term Lord and at kastamot Dios ken mangisalakan. So masapol nga ti biag ket masapol nga maikumbienen ken ni ti panagbiag akas ken ni Jesucristo. So nung inawat ko ni Kristo ti biag ko isunan ti masapol nga surutag imitate tinaldaw-aldaw nga kasano nang inbiag iti biag na dito lubong, which is ti panagbiag nga natalus na santuan ken napnuan iti ayat sabi ko na iti the image ni God, which is DJ nga talo ti imahen ni Apo Dios. So itatta kasapulan nga diyay ko na tinaldaw-aldaw bantayek detoy taapay ngamin wen posible nga ti biag iti may isang tao maibiyag na akas na santuan ken nalinteg wen taapay ako na nangariti sa unang agbalin kayo nga agsanto kayo tati amayo sa dilangit ket nasantuan. Kasi iti itatay siguro buya di kitay NBS ko itatay iti may isang question da. Kasanor kuya ko na da iti may isang NBS ko itatay problema na DJ kanayon nga agbasol. The same nga basol ang dapaten. Once nga nagbasol iti may isang tao amo na nga basol din na aramid nagpakawan haanto nga the same nga basol kay aramidan namanen kasi haan ko nga usaren para kanyak haan nga usaren di grasya ni Apo Dios parabor ti Dios nga naasimot ni Apo Dios manakaawat ni Apo Dios Jesucristo aramida latta haan nga balin nga excuse di jay ta ni Apo Dios isuna matket haan lang nga Dios nga gracious na parabor no dikat di isuna pa ikat Diyos, God of wrath. Isuna iti, Diyos pa iti. Di amo di Ilocano na damot ti panagpungtot na ngayon ako na santuan nga panagpungtot. So nga, ay kakabsat, bantayak, nakan kanayon, babaan iti isusurot dito life ko, agtultuloy nga agbiag as nasantuan ken nalinteg iti inaldaw-aldaw. Iti resulta iti panangawat ken Kristo kas mangisalakan ti biag ko. Diyan lang kakabsat. Bless. Praise the Lord, Brad Christian. So na-remind nak lang nga talaga di baga na tatay nga once nga inawat ni Jesucristo iti basol ket aawan dapaten hang dapat niya maulit isuna. Hanti dapat niya abusuin iti panagayat ni God kanya tayo. Hanti dapat abusuin iti grasyang inted na kanya tayo. Sige, inti nga ro din, iti revelasyon ni God, baba inti life ni Kuya MJ. Kuya MJ? Siya, so praise the Lord, Brad and Mark. Awaten iti sagot ti Dios pakaisalakanan. Tipudpudno kakabsat pinangawat ti sagot ti Dios pinakaisalakan ket iti panangawat tayo met ken Apo tayo nga Jesucristo iti panagbiag tayo. Kaya't nasa wen inawat tayo met tente ayab iti Dios kada tayo panangaramid iti pagayatan na. Wen kasi kunan ita kasunong awaten ken agbiag akas nakaawat iti may isang nakaawat ti panakaisalakan. Ket nasawen iti maysa nga mamati iti Dios
masapul met nga rumbeng met nga rod nga suruten na iti pagayatan iti Dios. So kayat na nga sa wen, ana iti pagayatan ba iti Dios, mausar iti biag tayo para iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Kasano nga mausar dati nga biag masapul nga umuna nga madalusan tayo kadigiti basbasol tayo. Estudyo oy bagbagada ito tay nga iti maysan nga naisalakan ket hangag tultuluyen nga agbasbasol pay kasi kunana ijay iti maysa nga anak iti Dios ket hangag tultuloy nga agbasbasolen. Pudno di jay kakabsat kasi hanatay mausar na Apo Dios no napnantay pa lang iti panagbasol. Example, di bagbagada ti paulit-ulit nga panagbasol. Iti pudno nga may nga naisalakay nan kakabsat, idyanan iti agbasol. Ket rugyanan iti agrukbab ken ni Apo tayo nga Jesucristo inggana as ibibiyag isuna. So di lang kanyak, Brad and Mark, praise the Lord. Praise the Lord. Malagip ko lang DJ Kasta, may isang story regarding kadiji inhil ni Christ, laid man. So stops ko na ning hindi kami na agasan suna. Then tumalaw, then naagasan din na panding worship ni God nga sigod yung temple. Then nakita ulit ni Jesus Christ, imbaga ni Jesus Christ kanya. Remind, stop sinning, they will kaslang adan to there will worst thing nga talagang mapasamak kanya na once itultuloy na pala nga agbasol. So we need to stop sinning mga kapatid. Sige, inte nga rod once nga mamati tayo kini Jesucristo. Praise the Lord. Tangarod nga gundaway. Inte nga rod din. Kada tayo sama sige, inte yun the summary and application nga iti amin i-wrap up amin ni Kuya MJ kadigiti ana man din nagsasiritaan tayo itatanggon daw. Praise the Lord, Brad and Mark. Sige. So, anya ba detoy pudpudno nga awag iti Dios kada tayo deti parabor apan nakaisalakan. Deti apan nakaisalakan nga babaen iti parabor iti Dios. Importante DJ pamati tayo ngamin kakabsat. Pamati iti mga isalakan kada tayo. When ket kalpasan nga mamati tayo, masapul tayo nga agtalek ken Apo tayo nga Jesucristo. Agtalek iti inaramid na nga namimpinsan lang nga natay isunan para kadigiti basbasol tayo. Ket addan linuktanan iti ridaw ti pakaisalakanan. Kasano babaen iti pamati tayo ken kuana ken panagtalek. So ana lang ti obraen tayo nga rudon kakabsat. Deti ni awaten deti nga sagot iti Dios. Di ba no adda agregalo ket talang mangawaten ken agyaman ka lang ngenen. Det kastoy iti offer ni God kanya tayo kakabsat. Deti pan nakaisalakan talang mangawaten. When di ba nakatingtingful tayo no adda regalo. So kasjay kumamot gayam iti approach tayo kada iti pan nakaisalakan nga iyay-ayab ni Apo tayo nga Jesucristo. When kakabsat hantay nga agbehag kada iti nga lubungan. So hantay nga ibaybayagan detoy awag ni Apo tayo nga Jesucristo apan nakaisalakan kada tayo. So anang ti aramiden tayo itata kakabsat at application tayo agtultuloy nga rod iti pinakirelasyon tayo iti Dios. Kasi iti pudno nga naisalakan ta tao agtultuloy iti relasyon na iti Dios. Kasano babaen kadigiti sasauna ibiyag na digiti sasao iti Dios ken kastamet makikadwa isuna kadigiti mamati iti Dios. Isu DJ Bible studies you with your leaders wenno pinag-attend you iti cell group faithfully. Kasi faithful DJ nangisalakan kada tayo dinangawag kada tayo. Si DJ lang Brad and Mark, praise the Lord. Praise the Lord. Agyaman nag iti
kada ito yung summary and application tinigat kanya tayo nakasano tayo nga dito yung sagot ni God kanya tayo kasano tayo may apply babain dito pamati tayo keng kuana sige inte nga ro din kada naimbag nga damag ipaay kanya tayo ti Diyos babain iti biyag ni Brother Lawrence. So, kapsat, ito yung sublanan, ito yung verse. Ano na to? Taga po iti parabor ti Diyos, isalakan tayo, babaen iti pamati. Saan nyo insalakan ti bagiyo kapo iti inaramid nyo? Insagot kada kayo ti Diyos ti panakaisalakan nyo, tapno awan ti mangipasinayag iti traitor. Nakitkipan tayo, di ba nagtakkel iti parabor ikat kanya tayo inted na babaen iti panangited na Yesu Kristo para kanya tayo inted na iti bugbog tong anak na tapos iti kasta matay para iti basol tayo di kitay basol nga aramidan tayo nakatado simple lang di bagbata tayo pinag Sweetik, Revelations 21:8, kasi magbaga na dyan that all liars go to hell. So, tiamo tayo, babaan iti pinagsingpit tayo, wash out amin dagito yung basol tayo. But actually, haan yung ma-wash out, dagito yung basol tayo, babaan iti pinagsingpit tayo. Kasi kung nandiyan Isaiah, dagito yung pinagsingpit tayo, ano lang iso na? Rigis iti sangwanan ni God. Edukit kitang tayo, kaan tayo mabalin ng isumbat ka rin judge kuma. For example, nakapatay tayo kumat may isang tao. Balin tayo bang isumbat ka rin judge? Sir Judge, pakawanan lang ka din uri nagsisingput akmat. Uri nakapataya nagsisingput akmat. Actually, haan tayo mag-ibaga dito yung kariya judge. So, haan nga dahil ito nga na imbag nga marami tayo, iti makaisarakan tayo, kanya tayo. So, mapaan laang iti pamati tayo kinabuhat tayo ng Yesu Kristo. Babaan iti parabor na kanya tayo. So, tangarod kakabsat, ay ayban na tayo, tapos iti kastakit, talikudan, dito biyag nga malagbasol, talikudan dito biyag, nga ti amo tayo talikodan tayo dito yung biyag nga pinagbiag tayo nga pinangpatpadas tayong isalakan iti bagbagi tayo kasi han tayo kayang isalakan iti bagbagi tayo ni Christ iti makaisalakan kanya tayo kaya tangarod ay eban na kayo ito agbabawi acceptan isuna iti panagbiag yo kahit tangarod nga awisan kada ito yung nakararag ang kararagtas at ipag-frame na ipapuswan. O Diyos mi, nga nakabalin amin, madaydayaw ka, agyawan na ko ako, iti parabor nga inpaay ko kanyami. Babaan, iti panakatay na Yesu Kristo para katag iti pasod. Uno apo, haan ko nga kaya, nga isalakan, iti bagik, babaan iti aramid ko. Ket accept ko Lord God nga si kalaeng iti makaisalakan kanyak. Tagtaagon daway, luktak iti pusok, pastrekek, Yesu Kristo, ipanagbiag ko, kas apo, ken mangisalakan ko. Awatit mo't irod ti Holy Spirit. Thank you, iti Holy Spirit. Ngintid mo kanyak, dito yung akong tawad. Ito yung tawad ko, itinagal niya po ng Jesus. Amen. So, di kakapsat, iti Ebanghelyo na po tayong Yesu Kristo. Praise the Lord, Brad Lawrence. And tayo nga rin din, iti announcement, iti dahito ay marimin tayo kaligday. Or maikan tayo pa iti lawlawag kaligiti announcement tayo.
Sige, rugyanan tayo yaba nga rodan ni Brad Christian nga mangi paay kanya tayo iti dati. Sige kakabsat, praise the Lord. Iti biyag tumunggal may sa kanya tayo. So hintay nga rod iti schedules tayo or announcements. Iti schedule tayo kanayon every Wednesday kakabsat. Angay iti lifeline tayo. 6 manipod 6 aging gana iti 7 iti rabii. Kakastamot lifeline topic review. Arami dito kakabsat. Faithfully kan kanayon. Manipod Monday, Lunes aging ganat Saturday. So balin tayong kakabsat excited maki-join. DIPF marami dito first Saturday of the month kanayon iti umuna nga Sabado iti bulan. Adamot iti personal met kakabsat kanayon Sinabado. So, Freedom in Christ, FIC, dandanin kakabsat, tuno Sabado, dito yan. So, tuno 26, digiti i-prepare ti Diyos nga ag-attend, nga agtarigagay nga mawaya-wayaan ti biyag nga. Let's join together kakabsat. Sunday worship service, tuno bigat kakabsat, see you all, Jacob Building, manipod 8:30 iti bigat, aging gana iti alas 10. At iti live tayo, FB live, kastamot iti YouTube tayo channel. So, i-visit nyo lang kakabsat, God bless. At kastamot iti Pisol class. So, katigiti under kadete kakabsat, every Sunday afternoon, 1:30 aging gana 2:30 iti Malem. So, see you all kakabsat. God bless. Let's pray. I-commit tayo dito yung kakabsat. Apo, di pa nakalpas dito yung lifeline. Oh God, itantan da ka, idaydayaw da ka, iti nagbabaetan mi, kukam amin akong madayaw, gloria ken amin nga panagyaman, si kaapo iti bigbigan mi nga nang TED iti biyag mi nga nangisalakan kada kami numan pay nagbiag kami iti basol nga po iti panagayat mo kada kami inikan na kami iti wagas tapnon ti kasta madalusan kami babaen iti biyag kendaran ni Jesucristo nga nagayos ti cross. At apo iti kararag ko, isu iti panagtultuloy mo nga panagtrabaho iti biyag tumunggal may sa kanyami, nga mabalinan mi apo nga ibiyag iti klase nga biyag akas iti panagbiag ni Jesucristo nga nasantuan, na ayat, ken nalinteg iti inaldaw-aldaw a panagbiag mi. Ket apo, ti Espiritu Santo, isu kadi iti agtultuloy nga agtrabaho iti biyag mi, anyaman dagiti aramidan mi apara iti pakaitaydayawan ken pakaitantan-o kan tanagan mo. Yaman kami apo, kukam iti pamadayaw, gloria ken panagyaman. Dahil iti kararag mi iti nagan ni Jesus. Amen. God bless everyone. Praise the Lord. God bless everyone. See you on sa susunod din na lifeline or topic review. Sige. Tingaro din hi kadigitay context na yun kakabsa. God bless, Brad. Everyone, praise the Lord. Christian. Cousin Patzel and Nanay for being victorious sa gabing ito. Praise the Lord. So, ay nakita di comment na tatay. Hello po at Nanay. Ni Sige po. Uncle Gayam, talo. Praise the Lord. Praise the Let's continue. Adadat taga Marcos na ayako ya. When. Ay, hello po. Praise the Lord po. Thank you po. Bye everyone. God bless you. God bless you. Bye. God bless everyone. Sa mga nanood, bye-bye. God bless you.
Ah.